Magnobena tana pu. Perpetual help. Perpetual help. Okay. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak da ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para karing anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad. Lepas tanganan da ka, mapamakalulung Ibpa. Patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu, malugud me keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na, sabian tala pu ring kekatamung kayaduanan. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maginalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua at king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan, Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananasan na ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan ming kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimong sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamaus kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras na ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewaka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin na mangapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tayran ne't pasiknangan ing Santo Papa, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami, atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo, ampo karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. E tahimik tamu pung manalangin para king sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, indura ka namang alang anggang saup, ngening mengatmu la king lugud keka ring pusu mi, tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu, ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisyan para karing kasalanan mi, ampon katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan ming kaburian ning Ibpang atyu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan ning mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da ka king bie mi, ikang ganap a Kristiano, ban kanita king pamagtagulaling mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ya ing dibinong Anak mu, mangga man kapilan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami iting anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na, uli ning pamagnobena mi. Dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangkabus ning yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Yabe tala pu ring makatuki para king kapasalamatan at kayaduan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Richard Giao, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, Eleonora, David, Jam Lebria, Giao family, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Adi and Otis Reyler Laksa, Ireneo Canlas, Consolacion David, Orlando and Julie David, Gillian and Nina David, Joseph and Patricia Gonzalez, Nicole, Ethan and Gabriel, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Ladies of Charity, Maria Angelica, Heidi, Maybelline, Jonalyn, Mark Jessel, Erbic, BS Entrepreneurship, fourth year, Clarita, Clarice, Ann Marjorie, Rico, Estelita, para king makapasubaling kayaduanan da di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Schultznes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan, Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Ubarde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michael Yang, Dewey and Eren Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Perdi Nuki, Lita Manarang, Bibien and Julieta Lapira, Abner, Eugene Gosum, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon, Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, Fatima, Dolly, MBJ Manlutak, Chi and Jay Carreon, Junsen, Paul and John Patrick Passion, Rowena Passion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Nova Nisha, Niel and Nicole Ocampo, Ruth and Leo Chris, Ian David, Florentino and Melba Suba, Aaron Jezreel Arceo, Rosie Yumol, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Angel Danan, Warren Chamson, Rafael Balagtas, Agustin Tolentino, Baby Enzo, Patrick Jene, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Jobel and Jonas Marcelo, Lito Manuyag. Para king malagwang kapaldanan da di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canuñero, Estrelita Soriano, Jordana Masetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedita Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gomez, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacaius Meneses, Lucia Flores, Jose Castro, Josephine Calma, Leonardo Kayanan, Corazon Bisda, Florencia Oligario, Akiko and Teresa Chukamoto, Euterio Ocampo, Leonila Macapagal, Paulita Gulapa, Armando Dungca, Gabriel Ragonesi, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Esting Estrella, Francis Garcia, Edward Manlutak, Michael Benedict Parico, Colombina Hinco, Jenny Ligat Bonton, Karen Bautista, Claro San Antonio, Erlinda Garcia, Juan Cauleng, Elena Lacson, Jesus De Jesus, Ronel Tenco, Ignacio Ocampo, Elisa Romero, David Elia Cabaya, Josie Hinco, Jerry Cruz, Senen and Myra Roque, Evelyn Di Malanta, Alfredo and Clarita, Adolfo Garcia, Maria Gracita Santiago. Para king kapayapan da ring kaladua da di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenio, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelica, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quinto Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Lenita, George Torres, Antonio Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Catalina, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Margarita, Sabina, Francisco, Jonathan, Serapin, Rosalinda, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Alexander, Felix, Arnold, Angelo, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Enrico, Rodrigo, Lucina, Pascual, Catalina, Ricardo, Jose, Piping, Between, Prince, Reggie, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kel, Jarvin, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Pipanyo, Anacleta, Narciso Senior, Iluminada, Luding, Karing, Aden, Joseph, Tito, Lourdes, Aurea, Rogelio, Rodolfo Junior, Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Maximo, Mirna, Marilu, Daming, Melchor Senior, Puring, Josephine, Agustin, Pedro, Kayanan, Catalina, Francisca, Benedicto, Arsenia, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Eric, Teresita, Ricky, Roel, Pasencia, Shirley, Angelita, Remio, Juanita, Luciano Junior, Luciano Senior, Efren, Eufromio Ocampo, at ding sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung tauling aldo ning kekatamung pamagnovenaryo para king kafiesta nang San Juan Maria Vianney, ing patulunan da pu reng kura paroko. Tahimik tang aduan king panalangin na pamamilatan na saupan na katamu ngan sana karing intensyon tamu, antabayanan na katamu, papanatilian manatiling tapat at malapit king Ginu a Dios tamu. Panalangin tala pu in a special way deng kekatamung Ladies of Charity ngening gatpanapun, nung nukarin i-renew da ing karelang pamitalaga king kasuyuan king kekatamung Santa Iglesia at king Dios. Itamu ngan pu, agnan-agnan tang ipasyag ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing sala nang Jesus simbulat na ing dalumdum ning pamikamua at pamikasala. Meyaus king salang iti, aduan mi ing kekang pamantabe. Yubug mu kami king sala ning bie nang Kristu, a Hari mi at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. King panaun a ita, ngana ning Ginu, daratang ne ing panaun nung kapilan aku ing maging Dios da ring sablang lahi ning Israel, at ila ring maging taung kakung pinili. Karin king disyerto, pepakit kung lunus karetang taung deta nung ninu ring mekaligtas king kamatayan. Inyang magdasal lang kapaynawan ding Israelita, pepakit ku karela ibat king marayung lugal. Memalen na ning Israel, menatili kung malugud kekayu. Inya menatili kung papakit kekayu ing lugud kung e kukupas. Pasibayu ra kayung italakad, pasibayu ra kayung patigtigan karing kekong pandereta, at terak kayung masaya. Pasibayu kong tanam ubas karing bulubundukin ning Samaria, at mangan la retang menanaman karing bunga ring ubasan. Wa, daratang na ing panaun nung kapilan ding lalaking magbante, kulisak la karing bulubundukan ning Efraim. Tara, mukyat tamu keng Sion, king Ginung kekatamung Dios, ngana ning Ginu. Dalit kayung masaya para king Israel, ing pekamaragul dili karing bansa. Dalit kayu karing kanta ning kayarian, niligtas na la ning Ginu ring memalen na, kinabus na la ring sablang mitagan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat ta pu. Ing Ginu banten na katamu, anting pastul a babante karing keyang kawan. Ulitan taya pu. Ing Ginu banten na katamu, anting pastul a babante karing keyang kawan. Ikayung bansa, makiramdam kayu kanaku, at ipasyag yu la ring amanu karing mangarayung pulu. Kaku lang kinalat ding taung kanakung pinili, Dapot kakulang tipunan at banten, anting pastul a babante karing keyang kawan. Pakibat pu. Ing Ginu banten na katamu, anting pastul a babante karing keyang kawan. Timawa ku la ring memalen ning Israel at iligtas ibat king bansang mayupaya, datang la at dalit king tula king bunduk ning Sion, at tumula la karing kakung pagkalub. Pakibat pu. Ing Ginu banten na katamu, anting pastul a babante karing keyang kawan. Terak la kanita ring anak a babai, at maging masaya la, at ding lalaki kayanakan at makatua, tumula la. Pasignagan ku la lub at ding pamagpaldas da, gawan kung tula at saya ing lungkut da. Pakibat pu. Ing Ginu banten na katamu, anting pastul a babante karing keyang kawan. Ding kanakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu, at akikilala ku la at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minta ya king sasakupan na ning siudad ning Tiro at Sidon, at ing metung a Kananayang manuknangan king lugal a ita, linapit ya kaya at nganang dinalung, "Makamal a Ginu, Anak nang David, malunus ko pu kanaku. Ing anak kung babai, alipanan ne ning demonyu, masakit yang tutu daralanan." Dapot e ne bitisang pekibatan Jesus. Linapit la ring kayang alagad at pekisabi ra kaya, "Palakwan yu ne, e na katamu patugutan, tuknangan yang tutu yang masigla." Kanita nganang mekibat Jesus king babai, "Mituburan ku mung bukud karing tupa nang melili ning balen Israel." Panamdam na kaniti ning Cananea, linapit ya't siniklaud king arapan nang Jesus. "Saupan yu ku pu sana, Ginu," nganang mekisabing mayap. Dapot i Jesus mekibat ya, "E map ing kuanan ing pamangan da ring anak at iyugse karing asu." "Tutu pu ita, Ginu," nganang tinutul ning babai. "Dapot agyang deng asu, makapangan no man king mangayugse king lamesa da ring karelang amu." Jesus ngana kanita king babai, "Babai, katibe mu kasalpantayanan, matupad ing kekang aduan." Kanita murin, ing anak ning Cananea kinayap ya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Pota pung deng aduang tau, e parehu level, mialiwa a sitwasyun keng bie, potang misabi la, mekad e la mikit. So, e la mikaintindi. Balamu pu ining minunang milyari king Ginu ampo ining babaing taga Cananea. Ing Ginu, metung yang Hudiu, ing Cananea, metung yang paganu. Ing Ginu, aliwa la tradisyun, aliwa la kapanwalan, ining paganung Cananea, aliwa la rin tatalnan, aliwa la panwalan. So, nyang milapit la king metung at metung at mipagsalita, e la mikaintindi. E la mikit. Maralas king bie araranasan tamu ini. Aku mu pu neng kai magkasakit na kung makisabi karing anak. Feeling ku, e ku no balu lengguahe. At ila man, e da na ku makaing aintindian. Siguru aranasan yu pu ini karing anak yu, karing apu yu. At ing sabian karela, lon da ka mu, mangaragul la mata, kaybat ay ili-ili la, uling e da aintindian ing sasabian mu o ing amanuan mu. E da asasaken ining buri mung sabian, e ko parehu lengguahe. Dimdam ke ini kuwentu nang Bishop Sok, anya pung tauli lang mig-synod, deng obispo mismu. Mipapag-share la, keta pung gewa tamung synodality, nung balu ye ita, o nung dimdam yu ne, inyawad na ning Santo Papa, ing makiramdam mu king metung at metung. So, kukuwentu na kanung Bishop Sok, gewa na mismu ini, at memili ya karening Muslim, ketang diocese na king Pangasinan. So, miluklukan la. Kitnan na la. "Anong palagay niyo sa amin, mga obispo?" ngara. Ana kanung Bishop Sok karela. Para kanu rening Muslim, e de man gagalangan, uling e de man kilala. "Kayong mga Katoliko," ngana kanu kaya, "mayayabang kayo. Parang siguradong-sigurado kayo sa kasalpantayanan niyo. Mayayabang kayo. E kayo po, anong tingin niyo sa amin, mga Muslim?" Ngana. Ana kanung Bishop Sok karela, "Ay, kayo, manloloko kayo. Manggagamit kayo. Hindi ko rin kayo maintindihan." Tama kanyan, makanyan la pu mipapagsalita, e la mikaintindi. Pero dintang pu itang puntung menahimik la at mekiramdam king metung at metung. At kanita la pa mu mitagmu. Ini pu ing milyari king Ginu ampo kening Cananea. E ya bastos ing Ginu. E la mu mikaintindi. Aliwa la lengguahe. Anya ngana ning Ginu, "He? Paburen ye mangiyan, la, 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 la." Masibianan ne pa ning Ginu, e mapa. Pero bandang tauli pu, mekiramdam la. Ining babai, mekiramdam ya keng tune nang daing. E na inintindi na ing Ginu, Hudyu ya, atin yang aliwang Dios. Basta't penamdaman na ing daing na, ing tune nang daing. Ing anak nang babai, masakit ya. At ing Ginu, bandang tauli, pekiramdaman ne ining daing na ning babai. E na linawe nung e ya Hudyu, aliwa ya relihiyon, ali, ali. Pekiramdaman ne itang singsing na masakit ing anak na. At kanita la pa mu mitugma lengguahe. At anyang aintindian ne ning Ginu, "Sige," ngana, "mipaldan ya ing anak mu." Neng kai pu, itamu sigurung makisabi king Ginu, neng kai, para king Ginu, makanyan ya daramdaman. Reng tau ngareni, ot manyad lang manyad. Reng tau ngareni, ot mangadi lang mangadi, e ku aintindian, ngana siguru ning Dios. At itamu man siguru, magtaka tamu, ba't ing Apung Ginu, e na kata pakibatan? Ot e makibat, dapat Dios ya. Pero potang munta ko pu ketang talagang anyaduan yu. Ing lengguahe na ning pusu, lengguahe na ning panamdaman. Karin ye pu akit lengguahe ing Apung Ginu. Karin tamu mitugma pamagsalita ning Dios, at mekad karin ta pa mu mikaintindi. Bali pu, aranasan ku ini lately. Yaku man pu, bugbugbugan ku ne ing Dios. Balu nang atsing Judy ing panalangin ku. Manaya kung milagro. Sana e na ku maopera, ngaku. Sana milabas ne. Ano, migising ku, ala ne ining panamdaman ku, ala ne ing. Ing tutu pu, anda tabak migigising ku, pasalamat ku. Wow, Ginu, mabie ku pa, ngaku. Anggang ing Ginung Dios siguru sinawa yang ining pari kung ina, ne, ot e na ku aintindian, ngana siguru na kaya. E ke pu mikaintindi. So, atyu pa rin ing sakit ku, atyu pa rin ing panamdaman ku. Ala mu, e ke mitutugma ning Apung Ginu. And then, bigla mu. Balamu aliwa na ing Dios migsalita, aliwa na yaku. Ima na ya migsalita. Siguru meramdam mu rin ing panalangin, ika pakibat. Yeah. Basta't maniwala ko pung pakiramdaman na kata ning Apung Ginu. Ngang balamu ne karayu, ngang balamu e makibat. Siguradu pung pakibatan na katamu. Ngang balamu ne kay panabi na katamu. Ngang balamu ne karayu. Ipu panwalan ita. Pakibatan na katamu at pakibatan na ning Dios. Amen. Ausan ke pu ngening presidente da reng LOC para ausan ing bayu tamung miyembru para king pangatalaga na. Ausan ya mu pu ing bayung miyembru. Ing pung bayung member mi i Kate Clens L. Lampa. Lampa, Kate Clens Lampa. Talakad ya pu i keni pung arap. Bendisyunan tala ring kekang krus, medalya at Ginu ming Jesucristo, ika ing talapanatbus mi at talaturu kaniting lugud a pagnasan mung makiluku king pusu na ning balang tau. Bendisyunan mu la deting tanda ning kekaming pangakabus, ing pamanupad mi kareting patakaran ning kekaming aguman, Ladies of Charity, papalyarian na sana ing makapitutula kami uling ding lagyu na makasulat la karin banua, ngening matula kaming sasaup karing kapara ming tau, lalung-lalu na king pakalulu. Iti ing aduan mi king saup ning panalangin dari Saint Vincent de Paul, Santa Luisa Marillac, Santa Isabel Ann Seton Llanasa. Talakad la pu reng LOC at panalangin taya ining bayu tamung kapatad. O Dios, panibatan na ning sablang lugud, ing makakilala keka, mabibie ya, at ing susuyu keka, magari ya. Aduan mi keka, ing tairan mu kami, ban king mitmung katapatan, Ining kapatad mi, tuki ya king batas ning lugud a binie mu. King kekang saup, ike sanang susuyu karing pakalulu, tanggapan mi ya iting mitmung galak a pengaku mu karing tutuki keka, king dalan ning lugud para karing magkakasakit. Ginu ming Jesus, pamasalan mu kami king Anak mu, ban akilala ra ka, ikeng tune sala ning yatu, at aluguran kambe ning ganap a lugud, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. God bless you. Palakpakan tayu pu ing bayung miyembru na ring LOC. Mayap a oras pu at pati karing eganaganang LOC. Talakad ta pu ban idaun king Dios deng panalangin tamu. Yabe tala pu karing intensyon tamu deng kapatad tamu mag-birthday, i Michael David, Trixie Ann Gonzalez, Eden Lim, Sandy Mendoza, Winter Phoebe Harport, Trixie Ann Enad, Arnel Paras, Lou Javier, Coring Enriquez, Cornelia Diaz, para pu king payapa dang pamaglakbe di Jean ampo i Conrad Giao, para kang Clarissa Clemente, king kapaldanan nang Paulita Gulapa, karing intensyon da Riching at Divine Clemente, para karing kekatamung Ladies of Charity, karing karelang familia, ding karelang intensyon, at para king kaladua nang Paterno at Vicente Vitug, Paterno at Miguela Gozum, at para karing personal tang intensyon, tahimik tala ngening idaun king Ginung Dios. O Dios a Ginu mi, ilapit mu ring panalangin mi king panalangin ning Ginu ming Jesucristo. Pakiramdaman mu kami at itulid mu la reng pakisabi mi king kekang kayarian, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ding kekang sakramentu, ipagkalub mu kekami ing sikanan ning kekang grasya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampa ming kapasalamatan, kalam ya naman ibat keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo me, Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Samban ing lagyu mu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Agatan ko pung talakad pasibayu reng Ladies of Charity para king pamibayu king tangudang king kasuyuan king Apung Ginu. At itangan pu talakad tamu anting pamanalangin karela. Ding LOC, agatan ku lang ipatung da ing wanan dang gamat karing pusu da. At kabang babanggitan ing pamibayu king tangu ning sarili, king kasuyuan king Dios. Itamu ngan, Ginung Jesus, ing parokya, lalung-lalu na king ikasaplala da ring magkakasakit at pakakalulu. Anting anib ning aguman ding ginang ning lugud. Pasalamatan da ka king pabanuang pamiabe-abe mi king obra, at king panyulung ning kasalpantayanan mi at lugud, kapamilatan ning kasuyuan mi karing kapara ming tau. Ngeni naman, ipangaku mi ing kekaming sarili, minsan pa, pagnasan ming magobra, ban lalu yang sumulung ing komunidad da ring talasalpantaya keti king parokya mi, lalung-lalu rang panamdaman ding pakakalulu at magkakasakit, ing lugud mu para karela, kapamilatan ning lugud at lingap a ibie mi karela. Kalupa ning Birhen Maria, yampang mi la ring sarili mi, ban matupad ing kaburian mu kekami at king komunidad mi. San Vicente de Paul, Santa Lucia de Marillac, at Santa Isabel Ann Seton, ipanalangin yu kami, ban kalupa yu, tune keng makasuyu king Dios at king komunidad da ring anak na, keti king parokya mi, lalung-lalu na karing makalunus at pakakalulu. Ya nasa. At ing Ginung Dios tatanggapan na ing pamibayu yu karing tangu yu king sarili yu king kasuyuan king Dios, at ingatan na kayu at bendisyunan na kayu at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Palakpakan tala pu ring kekatamung Ladies of Charity. At king lagyu na pu ning parokya, dakal a dakal pu salamat king saup yu at king serbisyu yu kang Santiago Apostol at ding kayang parokyanos. Salamat pu. At ngeni tauli tang manalangin para karing sarili tang intensyon. Maus tamu naman king maganaka at malugud tamung Birhen Maria. Ing mamilatan ya sana para kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Agatan ko pu ring Ladies of Charity, pumila lang tunggal-tunggal, ba kung abendisyunan holy water. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.